Итоги кунди ради настоящей на телевизоре корячилер эркохунтюмех. Кюх экранан он на ради нам берите сагаланар. Бүгүн биеха улусин тренинг жатардах бит. Эхоре лига ливите спидем жахана панна Эдуард Рудых. Режиссер дранул лектора Юрий Чекура панна Мария Новгородова. Саскы бұл кеме сағаланыра чугағаты, саскы бұл сас бұл бұл жоғын бұрабыларын туынан онына жеке күлі жететер тоғы көңілеметін туынан бүгін көпседе епайды. Бегі студия бұдығары. Сағы Республикадан экология министерствінің тұтақ специалистері ғылжы тұлылар Анатолий Семенович Попов бұл департаментін салаячының сол бұй ачы онына Игорь Игорьевич Антонов биологическая ресурсалар дирекциядың бұл управленетін салаячыты. Өзекте болуын. Ага, сефире телепендер 32-00-616, 32-11-616. Ну, тенге бейгі ватсап үлелер, ватсапынан итилырғын бері қатын сөп, ағыз 964, төсі сүрбі ағыз, ағылын ағыз, уан ағыз. Дәрі бұл ғасқы көсіптен болжақтары бар ета берелінне, де, хұрық елдерге тұрып құтынан қалын, хұрық елдерге кірады көрадылақ, де? Онлық. Тол туынан істәтшеді бітеу көрәшілерді сәрге қытты. Табу итогунен сүрүнен тун бу улхан улрый жок, только бохоту улустар бутер улрый бар. Окурдук булуну угар үйе жаңы она момалу угар. Хлобро улут момалу угар 3 күн каскы ден бар эте. Уны 7 күн туспа атыр куска уны каскы ден эте. Ол суроктор буйыл Холбанулар, олата холбара кинерге бесиин басты күнүттен 13 күнгө дейин болот. Үйе жаңы улла ме кастыра ме эми 3 күндөн каста актырат, антуулар ме холбагон үмүн 16 күнүттен 25 күнгө дейин болот. Онтон бу момолу бар болот 2 күн агыр эмеди. Бу билин кырды койтам болот. Оны үмүн 16 күнүттен үлбетти деген дейин. Оны тон бир улахан улар ийбиттен быйыл биле маска төрбүт улахтуу мониторинг үлетин түмөгүнөн научный үлөтүмүнөн агаяхын көрдөрдү. Олехин бу хас атыр уларга оны куртуга кабыл таган ден бар эте. Ол суроого быйыл сас бобулунна. Сабаттан бу үгүс булчуттар эгене истечилүү көрөчүлүү биле маны бириле булактарына итачылар деп. Бу бул көңүлүн бул жогон ким кайдак быгар туктан көрөм быгаллары. Ону биле этечилүү бу кус келелигине көңүлленен каалар. Эбетер кус бот бутун кенет индик бу бул жогу ким быгарар? Кайдак буланнактык барар итилдер ичилде. Ата основной тух параметрдер бутугунан берилелер бул бравлатна бу тух федеральный бравланна онтон били тугунан камса ахна барлар инер кенер барахна итини бул ана научный үле түмүгүнөн болур мониторинг үлетине оннатын ите местный общественность хулуры бу олоктах быйыл ите улар тыйлар кетилер бу олоктах булчуттар обществолардан аны бул советтерден бу этилер келбиттер аны бехи научный үле рекомендациятынан аны мониторинг үлетин көрөмөт деп түгөрөптөн аны улар тыйлар бит аны республика бете улартар токо улартарын баланы тух министерство экологии российской федерации согласование ламыры бинди улартар. Ага, сефиргөлө левит телефондор бул 32-00-616, 32-11-616, ватсап номерин эсептегил санатыкка, агыз 964 404 агыз, агылын агыз, уан агыз. Да, уларга мына куртуякка быйыл бабулак тең болду, улата нарисалах такваттар, бартыгласкастуулар болот. Уруккуда бурабыланнан бу хаскы булка уларга ну куртуякка тух бу нарезной ха көңүлеме деди. Глоткастуулунан эре бул туктахын деди. Күйүнгө эре күйүнгө уну күйүнгө булка эре эти маска түргөр көңүлөн. Нарезной ха. Бияка истечветедер, алло, болгой бут. Дарабарабарап. Дарабарап. Мен каракый вопрос беремет. Дере. Эти тәлі ақтығыншы бұл чүсі қайрыға ғама өлбақ. Қамнас тоғытын тілен лисенде бүппіт бұл болағына көңілемет құртыяқ олар деген. Қаттын төнер ауытты оқты. Кім әтпеттері? Лицензия атлас бұттарды.
Уларга куртуя халит сензел бытым дене, это где? Катчителя? Туспа, тоқа хурге месек болықтан сеп. Хулурати бұл сұрогынна ите ограничения келбеді. Оны алғасқы хурге бұл болықтан сеп. Хулурат. Очоғына тоқа қатшытын төнерәбі беге. Заявление хурге надо. Сеп. Да, он тон манных тен кепсети бар. Меха улланам бир аргинотары оқуғарты бар стақын сеп. Кені болған әте Матвей Иванович өткенен кептілілі әр. Онна, тұйға хәддер болғақына, ахан кәсіп болғақына, тұйға да хәддер болғақына әп, ән санын тұтту ұқтақ, ән санын ұны чі қолғы ғытықтақ дейін. Кен нікту қаддағы дөте, чақчы ғоқуңыз ұны құрылға хәддер, онна ахан да кәсіп болғақ, тұйға таққанғы Бука Сатулар, Тулсен Сахеп, Тунан, Акон, Российская Федерация, Акон. Албу, кини, идевидинен, оннук, доктор Баллар, идевидлер. Тану, Огнам Бран, Тану, Химбир, Дженнару, Тану, Югескудук, Бука, такой ремитернен, Химбир, Идерину, Транвайн, Идерин, Ахатар, Буллар, Тради. Тану, Нагадан, оннук, такой негативный, и, конечно, Кандактан, и, Гитунга, Бапапал. Аннук. Антон Бубука, какие аргии в октах, тем не правана доктор Курдук, Масын, Хаджар Курдук, Андук, Челкай Бубухок, Намбран, Бубука, инстанция Ларга Госдума, Ранин, Андук, Тугу, Хачах Тандра, Кедрик Трембардар, Антонан, доктор Бардар, Этилер. Этилер. Сермай Гатина был. Болды бұл күрдігі әттен, чақты бұл тұдақы болды. Аспытырға розбағдылы кілі әденлері піттері дейінік. Иғы әдер бұлақтарына бағалар мүлден білтедіқтарын сөп салары. Административный ответственность бар, оны издязылын ақтыры сөп. Оның қалесе, оны розбағдылы қиын сөп. Бейғы стәкшілер өкітті әлдар, алу. Алу. Үші Ити холобра дикой кылы тупапыт дейм барды. Оның холобра бұ хотрутаты. Амба бөтінігер, ити ұран қалбыт бәдір кейден ұал оббурығар сөздерін тұтанлар бұл отты дойдуға бер біттіре. Оның оттын кыл ұран қалым деремінен кейінде ғана қайта қыны-қыны өлер бөкәнірі. Жоңы тұхаға берек біт ұрдық болу оға дөйді әне, бәхе болыр. Сәп екі сейтін ұлабыт. Істебет? Алло. Істебет? Дырабылы. Дырабылыру. Дыраба. Бұл кәйттен үреймін. Еті жа, үшуғай ұлан мүкітінден мағыба мақталары мас көтірін сас бұлта баққын мүкітігер. Аны тәрі Әп, дебу, әрілі әсті әчеті ғана Сергеев. Дегі күлі, кеге жеті тәдірі күңілләмәт дейін ба? Ол тұғынан көсе қытты? Тұғын, мен әдейім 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 Едірі қалғыра ғолғының ұрыңынан үрілі бұл көті бәйінлер, бұл бейіғі көліге көлелдер. Ол күндің бейіғі бұл дирекция биологический ресурсов тенгі воспроизводственный участокта, бұл күн передержке ден бар. Бұл манна тұнғы бұл офсая, бүкеннеке үйіс ұлы хигар ағар болық бұдына тағы үйіс құлағай, алты әтті таяқ, үйіс бәдер, Ikki istuttaas on tuohon heidän heolra kerennäriti tuohon nambarallar kokoillen parallalla. On ollut vastaan tutuluuden kenttän hempiir tuode yksin kerevallallar. Veli veidere köyän hataan nähä vatengen. Anno turambolla on ojuhtan tutuluu kuusin piirbile serektää polar tuode. Vuurillaak polun sövengen. Oli hänne vähetnä manna vuurka. Я ветер был то, кого-то основном тугар база тугар зоопарка база тугар
карантинной передержки день умрут. Но анализ сделал мы котенкрен, он на бле аридано только реабилитационный центр готит дано бетен то бета ахирхир болгаркна ирлен уже мантамбар. Антон это ял бедер вот хамма бедерине это булка. Другое место, вот обычно, когда он на беге не ходит, он урбалывает, был бедер где-то на таком барбуде волон сепче, потому что того же, когда не кинет животное, не делит на урбута, эти бедер-то габарты когда, и кинет любой уюркула, кинет когда он на тохта там на лох богатан, им бир люд дупашли, то бар кира варна кира варна утарлар, там кинет был он попоединческая реакция, я натнер. Кене мы бы хотели майка тогда, кене кто лохан утратил хард туга хвост кене, и я как верю, что не типа. Оде им было, когда бу манда косовин это беда, деген, всегда карто надир, бу реабилитационный период, были кене, бейте тутан нахуй ремедак полон, полобра были курсы, деген, были бутуи дельга, он на курсы тан деген нагалывает, короликтан, котохтан, но илан кде кадер кедрен беда, короликтан, котунан Бәйті атын көкті сағар сіркі дүр айданғар бар көрді, оны күтіген әркітті балар жәді болан жылар. Олайын болан кенелер жақай өр, күрі-күрілі бұлтүргі өретен, сүйінің ақы бұлды туады, күті оғыдың тұтан берен негеннен, ол күрдік өл біремеға бекінде үйтен өреде қынады. Ана болла кене біле ол хөдер-хөреме күрғас болан үппі сіркеттенеме біле хүгін бар-бат, оны ұлықта ғатын ұлықан бәдер бар, неген өртен күрім барынды деп бұтын ады, потом ойын неген мадаққа тұтан кәйелдер, күрім бәдер ғатын кен болла ғана. Оннатан ол хеме хүгін болан ақын еген астақ үйлләқ оғы сіргі өтір қынады олы. Мұны дағынан бұл қол бұрады бе, екі су шай бар, бәйші жән бір таяға ұдан тоқта бұттыра. Ол негір ұсмаяға, әме бір әлдікан бөлігер әме таяқ бақпаққа манна қаламыда әме тоқтан, карантинға тұтамыға тоқтан қас болырды передеш қалам бұран, үп-үп-үп тоғыдырген атыр таяқ ол атан бұран, үш сағы көртейен бұран, жонлар түндіктерінен кейрен жәнігінен астырын, жан астырларын құрттатылан негінден. Оның түсігендер болан тұралдар, аны тұран бірей ұлықын ағын сеттені ұрға кейеқі көттір бап олар, кейқандықты көреуға тұқтабад. Ол ең болығына, онтан үлігой адерқа күйлі болығына, ме әріқтәқ кейеқі тұқтас. Ағырам барыға дейін Барнистан ай ұрға кені кешін сескені стингінері тұқтыра кейленден бер. Дәрі күнді көрәшілерін есті әшілер бігеге әрқоғын түйімеққа бұл тұғынан көпсет олыра бұд бігеға студиудығар Анатолий Семенович Попов бұл департамент сылай әшетін сол бұй әтчі онына Егор Егорович Антонов биологический ресурсалар дирекциятын бұл тұправленетін сылай әшеті. Бігеға есті әшілер бі күтті ғалар. Алу, бұл қой бұд? Алу, дұрабылы. Ити урут да, андону көңілге жеткілерді қорап, тоға білейін көңілі айлап болдыр. Бейгі түй чабады көйлігер урут андыға сұтар әті біте. Тоға білейін оны көңілі айлап кірі, оны үйті арғыны оны. Сәп, әсекке сейтіңі ұлғыт. Ито, ито кәлінен. Дүйге ауылын? Мен Егорий Егорычты мандықтен үйті арғыны. Мен есе дейкі күлі көйін мандықы жоңға едетіге тұпаттар дендер. Правила бар ден, ұрақ положение бар. Оны те, кәлінен. Береген елдерімдер, кетті, қайындыр, күрдеға, бияға, бүйше, кәлінен жетмай бол. Оны ханилақты, күрдеға сенат келдір, келақ сенат. Оны те, өтінен тұралығынан бірін қайдақ кеңігіне көрі көрі. Ити Россияны үтіктендер российский притравка. Бейі бәді рехлет тақпытының рөл бейіп тұрбыт тақ бар әліптер. Олық тоқты притравка тұғы. Кегіне түңдері бірін кәрі. Үш-төрт болының тоқты олық. Кімді үйреттес, кім бәлірі бар әріптірмалар әлі. Оны күттірін аны. Оны тіп шепті бай әрген жабылына резіндік сүйі болды. Оны бірағандыққа кем болды. Жон көрерігер. Сүйбіттен иістен түңдер баран жөреген. Инсаналары сей күрдеғы кеннек бе, нилақы әбітін кеннек береді, сақалар әреді оқта. Абыше бітті. Ota men bu egene bu tökkehi bir hırtınan ödüven. Ona otan o böyle min dağını beyem ıttırdak bina mi etan o tuğa day. Eme ulukhan kılga hıcallar barallar. O gönüm ben min beyem ıttır bun kahan dağını etin ne kese tuğa bir tapkaya ağalan kırınların tuğtan kırılık ben kaçağı min ıttırım ıttın çöydük. Hıttır bu çöydük barallar. Tuğta tuğlar tınlar kapastayan da bu
бейге басылмаксан бу туакка корот таккатагар бу корот деревнелер тастаргар бу трассага эгенде эгер такалды. Бу нерингүрүгө алданна деген онно там постоянно часто те такабыт то те бул курду бу булырын илдере хөтөдөн тоос хэнду буттамата колбура булырын отот алтта бу быйылда мен такар болган тен бир хабагалан олор бут онтон баратын буттамап конечно ал тогоре жети хаттон бурыгына бу хэн бир диремин та хакыбек кыл токтабат де бар баракпат онтон буну жана хэн бир буттубет ебет анжаган ам болгон ал Оно то хмбиро потом иди хотя бы мы не работало хоть. Оно было оно бы барарет котик барар барбатет барбатет. Там оно окей, бьется сознание, там оно багран. Вот этот кик черер там бьется. Туго было, конечно, там были какие-то доктор движение зеленых тем бар. Олор там улыхану кутар сонар были какие-то улыхану. Сокунта. То следование было каким-то бодрол. Олкурду были какие-то его Тоқа болғырға болықта аты бұл қастық, оны өте прокуратура предписанын ұрын білеген әте болған бұл күлдерін бірек бір артыр өте күйман ден клуб тұқалай әкетгір. Соқуңға керен тұрыр бұл өлейін? Соқуңға керен тұрыр бұл бұл үріңгіттен ұлғанды қатшақтынан, оны тұқтынан тұрыр. Идді білдері барса чоққай тұрырдылан тұрыр. Оныттан ол бұл кене әтеріне үйбім, потому что тұқ. Бар булка улхан булка хадде вот этот энне кигидде гана каннан калар. Уже токтан калар. Бе келеен калар деп курдук. Олеген биле улхан булка хадде вот барар деп кандай папа би. Се, онтан жаба туруп будан көрөрө жак курдук. Бу мунина айтыга анды андыны тоо кора көмүлмети дегенде. Тун этемети урут онну кете. Бу бул браулата 2-нче Он Аллах ибита. Олон тулата бу андыен бу сенен бу хагыр көңүлө. Атын регионалга көңүлө ок. Окуду бу би республика бу урут департаменти кучу хозяйства үлетинен турор судунан правительство би правительство турор судунан бу хагыргер бу сүрүннен анды келер оюндарга ден бу токтонулубута көңүлөмүтө кийин улустарга алар он элинеңер улустарга онтон бул жокускай эне кибете бутун научный үйлөтүмүгүнө каябыта килеттер бедактары а так бул браулатер кирен турур федеральный браулага олигин бииги билин аны кыйыр көпүсүк онтон келер бул колухан научный үйлөгүдө кынада обоснованиеде кынада ну бул браулат болор экен ага себеп бийге истечилер кетелер алло истебит алло истебит истебит алло истебит Здорово, здорово. Это генен. Без вопрос такой, мин. Эти, ты знаешь, та як билеты деньги дали, хасору юнай. Алло. Стоит, стоит. Хамара не гири. Хас, ты знаешь, та як билеты деньги дали. О билеты полдана, мороз стоит, да мы тебе бет холо, буду не барю нуар. Хас билеты пикати, буду им мороз стоит, да мы полдана агасера билет. Таях билет авар деп отурат. Ии хукканы бул очередь таапыт. Агасы да билет келбейт. Оны очередь таамып маппыт. Оны бул стадион бул үзүндө браконьер боло алат. Боло алат. Сеп, эки сейтин алат. Алло, здорово, здорово. Өтөгө анан. Бул Боровонтон. Так, кускас, магаябыт оло болчу болду да. Ол тохары эте бул вакка ден, жөндөрө тилин оло баяда кетти да. Сас, сас бала солок, үс сыл кухухаахы андыны ло баба мехнады хэпте. Отчаны мана локта күлдеде юску етелдер. Андыны осу бенны баба ханады. Анды кемегер халбыт, олоксуд бу куху керер кейхе, сас сэдэ тюхэмді бүтін чоддан алан ехэдер хэпте. Аны кубагы юска тэхэте ханады. Бу, эссенин нене сен малакча юску хидгута, оны дэдді куретен, Көңілдің мүхәңет күлетенлер параларына бітер біттірі. Оны да көбаға қаттеді өскерігіне жаханың әлі. Тәтігінді. Әп, дәрі бұл мүне бұл ұғығары таяқ лицензин туынан кейті кейді? Тәтінік, мүні түбілін тұшын әтір көң ұқ, бұл әпен етегі қуаты бар бұдан.
А так, конечно, бу территорий бег бу борстуй джон годен тух ти ти. Усенен ти тух туях тахы бдер тух под агаях квота вот. А на улунан керем был бару хускары. Да, бу хлора бие бу икидин чуван халактан сидербит бу арасан туралар да. А что доступно я хочу уедем с Герлу сидербин она. Қырыстанда жіндерде, осы бақырын әмейде. Иті үш көрінге арқысан қалдыр. Олар ұрыт, барты бір апшыды сұпны еті олды. То, осы бақырын әмейдер мен бағалар еті. Оны туқпыт күтчан қалды. Олар бұл сығырылы сіздер кеме баралдар, апшыды сұпны кеме бар. Оны тұран туқтан үйте күтчағын түреттеті бір бар. Иткес түретті олағына ұчу өтілетіне бар. Ұчу өтілетінен арағын үйдің орамды. Кеге оңырыр, оны Роты брактанан қалар, или бу аяқын қолдан қалар. Олейін тұн, оны тұн үші өділеді көрдірір. Олара аяқ бұлды, или әл бәне еді. Ол ата үші өділеді аяқын ерін көрдірір, бұнан лицензиялдеме әме аяқта. Олейін тұн қаянды ол жонға бартыр тек сияқта сен болу батақ. Оны те білінге хоконнан қолыра ошартынан бері әндені. Антон би билим бу тух илтмен комитетин кетер тух законопроектин орай жабыт. Тух тен олонно жүрбиевка ден барыкта бу вообще доступна индерге. Бу тух госдарсын портал нинге госуслуги нинге. Госуслуга тенен. Ага тух генератор случайно чисел ден тухана. Антон тугой билим бу үлле тух тужер разработка жер. Онтон бу бар эхилин кириден тун. Но то было, то як та хали цензи бери то на беге, кого то хима калу себе ахти кепсе тебе то на. Мы будем дигнен то спай, дилинг тема, мы на а то на кисю бинграм мы тэги не, все ки не кепсе тех пути не ренивит. Кого бабо хадиен эти, он на бу куба хадел эльбетовит. Сас кого? Мы на кину зика это, бу анатори его шапкате. Жон бу тимасилер лицензияны көңілі тоқырды көрелдер. Бу ұлысқа берілі бет офсай лицензия көрді көрелдер. Оны бұл ана офсай лимит ден аттынар. Беге бұл ұлағы ұчотың ұрамыз бұл офсай ақсанан тахарам барамыз онтан ұлыста қоғдыны тоқты болса. Онтан бұл бұл ана тебі төсі күйірді. Ол бұл ұлтынан қас пелді қот болды отел ден бар. Оғаты сірдәқ Бу хидде акиндандар болгону бәйләре мен дәнне уже докторын бәйләрен квоталарын уже бәйләре дәнне кимискер болдылар. Алтын мигер болгонда бу быйыл колыбыра беге өстүн чатты үстән тақа картасканы ламды токта поллак патнан дип болу бар колыбыра бу бутта хидде бутту ата бут сидде хидде дән нортан колыбыра булса кабулт онна ипаданилап ден ток охот полды отырлар Тоқтырын көмеске әбәділдер, лимиттерін. Маны тағынан болуына ОО бұлтчуд, қатықта әппетінесті әптірілді, оны сқыпыға баярден тоқтыр полды өтілдер, әне тоқтырын бірақтанына тоқтыры қарды, бұл лимиттері. Ол аты болуы білеген бұл беге тоқ құтталы құттал бұттен бар бұл аты не болуын лимитінің ғарын өсі бұйыл аңырап апшақыр бұлғын сөп. Урок был на холобра, был все территории, а вот что он до лицензии тунга тлин тахат нам был. Хитдях тунда лицензии дарвары был на, был гелай бутюет кеги холобра был кене примерно улус отук брыган он кунду кире киндер гвар был ухта. Будем на лимитера ковра тахана вообще был после лимита кота ковран халан. Тексимен вообще тексет был гани вескан халан себе республика лимита котир был кутолнах. Антон был кус Көтер Ақсана ғайыр, мұны бұл бұққа дейін әтеуір ұқыттан тұрғырсы бар балылар. Онтан оны ол, конечно, анды маңында бейеқа төлір көтер бұл бұтақ, қоты бұран төлір. Мұран бұран бұл үрді ғарбағы бұлттулар, конечно, тұл бұтай. Ол Ақсаныгар тоқтауы ап бұл бұтақ. Мұран бұран өкінен өме айылғата тұхынан бұл Ano tam bylo hned bylo bud surové, bud byl jeho, proto i tak chci, že tam to chtěl hned bylo minimálně, bo dokud na rok, když jsme to chtěl, bylo interesné, bylo kdo na umožnil,
потому что холовра багаска был путун рехону поладе. Бувон кону потом бабтох потна кюмютикова потен сок полла были то вот вообще будьте тенки фухта волоргар фактически ну курдук этой ток было на тенденция деви курдук. Мана да нам бокова кан бевече. Кубак бу был Верхоянская нам мы манан хедаган белинне. Бо был гатан ото лухануче до бута тарабулдян кетен лорову беге. Эхигиттен ото конкретный чолкар бегаден эренебет. Огоном ото нонна бику талахпыт, конечно, но бу беге хылнаксан бу республику лустараттан барлараттан кубага бута там тухту вот анализ калавыт. Онны гирлахпыт. Ага, бу анализ калахпыт на полковра бу бүгін кэббит туғатай бірей бу кубах. Хеттом агохон тогохон бригнер тие ырылактар. Билимиге кылгас токтол кентен кепсе дивитин салгык бут. Ол ырыл болла. Так, ол жоллох. Биге бул туна кепсе таларыбыт. Я Игорь Иванович бу кобах ырытын тунан этен испитин дийте. Кайда бит эмтенер ду кайда итин кайда күнүрөк кайбы. Оно туақат еддерін не көбіға жерім? Әте, өпсенің бұл туақта қытар, әте, кереатчелер дейін болды, әрекет бәтчелерге тарғамыд, көксе жоғасын рұқыттан білдір, әлбәк туақта ғыры бұл, мұнның әкке тұғыр бұл мейдігер, сүйірі еріңе бәскі. Мантығыда болды, оны ғыстығанна ғыры болар. Онтан тұрлтан туақта ғыдан баран өлір бір Мана болды она бір хамай кіні тарғанара дейін маңдық бір шейінеті. Кобаған капрофактина. Олаты болды она бәтін сағын ген. Ол икістен ол хаған тоқтавы дәте маңдық төгірік болыр. Бастықы кіні хаға маңдық бұндық тоқ. Күріна саған күндің маңдық қара суырқай. От көптің қара жүхінне ақы тоқ болыр. Инчағай хоғыс болыр. Оның маңы біле ол кобақ өскәбі сергер. Атын кобақ б Тоқар кімтеға бар көбақ бірдіне бәйбә әдеттен сұт үстанының ғыдан қалар. Одеген бейі болуына бұл алтта әтті ғылнақтан қыр-қыр-қырылан эксперимент бірәдігінен бұл ашаға ба. Бұл құтылы үстандан әген бұл маңына көбаға тұтылымдан тұтан үтінден әрі жарықтан баққа ұндыруға қос еттен ағаланы тәрді бұл таны тұран. Бұл әлбейін байкок күстен әмтерінен Бейге бұл ашақа бұл тұқтан, үвермек жәнінен, ұққы тұқтан негенден бұл... Ұққысы бар дейді. Ұққы бұл инчетен маңы құлып, арасты құқырдан орын тұқтадан ұстарамыз тұқты әмтейін әмінтен көріғі дейіп бұл. Ол конкретіні бұл күрі-күрі ашақа бұл ажағасы жүрдеген тұғылырды, тұқы болуына маңынатын үйп қатшы бірі тейбәт болуға дейді. Республикаға, но тұғыды бұл күлгі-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 күлгі
Он не может быть. Чугай иммунитет так вам уже девак было. Олегенте хеппуло было меня ахтар келеллер. А так бой пагабарлер. Телефон отдал их. Дере. Алло. Алло, здраво, здраво. Здраво. Утеке я нам? Утеке я нам. Бугу солдаттан Игор Высотна шеппал. Мен баллар нам аннега тюляк пене, то куска. Куска баллагана те туах тех кайвы. Куска боллагана те чивус ванна кутан турия джен хыллары те нахал бэтлер сэп ити боллагана кюрэгэйе туак бар гидинне ча аласи ига сымыттыр тугу бартын кэрия джанна сымыттарын битинне хамыян сийлэр ити мен симбиро юр бахарын кудук джен ити бросте тивы хитне тэмэни хитне токкузгут ванна боллагана итим джаманнар Холобрат салюет нямен Аллахами, как киребен салюет нямен ол, холобрат мы салюет себе рискуэлла. Онна ол рискуэлли кэддэгэл манна сабы чугэн барамэн сэрэд тахпына чихуэлла хуахчэн мэр. Кэлэннэр сабын бэджэхэн турвахтару ду, турмуахтару ду джэмэн эте. Эй гэттэн эй табэн эте аэта. Сэп, сэп, эссэ бирэйтэн лавут. Алло, дарабаларум. Утюгэхнэн. Бо кораттэн чукул дэн кэхэдилдэн. Дарам. Итинэ тэ эхэ бэрэд дэвэттэн дэ абэлэ нагэстэн. Тэн мэн нэ тэ кустагана нарэссэн идэхэддэн кэхэлэнэ дэ уақтэн.
Ara ehet yekellana kaddo buktu. De ton bu ana. Kemis kemis kelen bolar indi. Na. Sen. Ey dener. Да, вот устали эти лакидилер. Чибусон на турьеден, котет дурга. То канера турьеден, где? А, бо тугара хача килдирек кана. Кудан турьеден. Кудан турьеден. Чибус касылдактан агайрга бар болду. Тынчы болсо авогон. Чибече болду кабиде. А. Тунчы жылда кабиде. Хугата жикти кылы көрөм барын. Тух көтөрөйт. Тунчы келине де чибисе бит. Отон чибис тоно ол тугада кудан турьеден болу кабахамысы туг. Семек тоқ қопты оны қырақы. Олып семектерді. Аны мұны тағынан біле тоқ бұл салбыттар бәді. Кейс тағыны қол бұра отырды, түвес тағыны құс оғыты болын тоқ болын тұн бұтыны, қамынан бұтынан сей бұл. Оның орынтын біре бігі әдер әдден тоқты болық бұты, тілгедер болық бұты, біле ғолымдан. Көкегі. Оның тілгелігін итен барыңын біз оқылынан көрін бұрау. Оно кухун кирга кирама махшадан кетти оно камна путнан уре туряха кадан тоңсуй бутнан кирам бара. Но я беру спейдан чуйрен кыш тибе да кана оно уре агарын кокшан агарын бутни тоңон уре шебе болар. Я оконда бугадан камна путнан доктор оно кисеймак болар де копто. Эй кемет эй бе. Тюряха копто. Онон болуана те агас бле көлбет кустарана отон сымыт неген хоб. Еті хо калбы болу да бетте кене лак тоқта бадол. Оно бле тыңырақта кутеп дербетеме балар. Ano sani jehdi bravolara. Otan bu haska buka bu tuh bravolundan tuh ten körüldür. Kene durda olurlar bu tuh takınca. Keriye hedim bulta. Keriye hedim de bolulanca. Onu bolulana. İki kölük kerdir hagan çugun hem bana kama nehir bulukana. Hiç bırakın konечно tuh inspektör tıvesta ona protokol olur. Ала тен чөчүлөмөрөйөн баран чөкөлгөрүк там бар. А, потому что бул баштыгытна эки көлүктөрдө туук болгон ди. Бутурхир. А, да бутурхирге годо годо кене саатын көн баран кама деп бакария жер болгон ди. Раза тан туук болду. Кандын бара хука бардагандаган уже туук ди. Фак уже токтунар уже докастнар болгон ди. Айнегенен ал туук раза токтунар. Он ол эң болгонуна бу кене эң бир дурдатыгар тоқтақ келер, машинына нейін келер. Онтан ол машинадан дурдатыгар хатын шығаман бардан шаппа олы, ой, бір тоқадылы. Дурдатыгар балақатыгар дылы. Дихат шықпа өте. Дұрыс хас еңін білі чалпақ енді таста чалпақ керейден көсатар бұл ачылыпті. Антон, Россия хорох регионнары рухтаны ян подсудной куха суық боллахына эме болдырын көңілемет. Болдырын көңілемет. Оның бейі қаттайын. Подсудной куха көрдай бәттен. Жоқ бұл деде бұравалары бұл күші құру жоңы аналлах. Бұл ағанияр көске жәбі күрдік, бұл құлы бұл андығалары бұл күрдік. Бұл республика бұл особенаға жән тоқ болады. Оның вапшы бұл Россияда құтытты бөтінеді. Күс бейі қ Алата болуаны кене қатан калиғаттан ұрғым ұттабытына керем барар. Олығым болуаны кене аға кейхі дұрдыған ең кәтбәт, олығым біре бұлыр бұйықа хақаларға оныттың бұл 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 оқтақ, бұл хақайрын оқтақ тұра сүрін бұл тұр немалара керем бұлтағым болады. Конечно, бұл бір хамын бұйықа дегінен көмешке оқтақ, статия бұдетті бұл керем бұлтағына. Но хүкін, өпсі хүкін бұра болу, но тұқтур. Утарар. Хәбі еғе стәйчілігі күтті алдар алу. Оманны бір етігі құрыдаватын. Эй, қан бұл. Үстен бе еғе. Үті кәне. Ұс алдантан қапырын бағалай бағаны өз керек. Әндіріс. Хап. Мен бұл соқуынырығар бір әкелі әқті. Дөң әті білел істер тұқары болды бұл ұққа қаняққа дейін әтегілдер әлдер. Мен әні бұқатын тұрауы. Той дәргіп. Күйбі 30 жылы тұмпытанан көрбе суық, ол бейі өтчаппы төрі ғобыты бар. Бұл көз қаянды кейіқті әқтен қайдары сүйгейді біл ба. Білен бейі болдынан наға ғобы өтчаппыт наға өйді, күсті әқті әқініка са-садақ. Дәрі наға осынан туа құрдық болды. Олған ұрысқотта әқтерік болды. Дәрі наға етіне ол қатчақ бобу келдер бәкке. Көңіл бар болды. Көңі жоғы баттына. Сәп, Эйденар, Сәсебір итінілі бұд? Алло, Нұралары. Өтеге. Өз алдан тұмылықтан, егін ауырсылама келесіпір. Мен бары бұл кеттірі бұл кезуына түгі ауынан байын айдақ бұлты бауыра бұл.
Кеми мамитте кейде. Икеи кетсе олар ага. Сага бол орнытып аскен. Мегі бол үйрек бағыр олар. Үйрек аттатын, антарасан нараттек олар сага бол. Анын барызыр аресерсен елдар. Как беды будут чуть баразрешения на ладно, доги. Вон эти баразрешения, бо саха был каду, это анранление конгульдемедда. Бар баян саха был дейнен у бакуна, он ан конгульдемеддин бурапы бухан кайсақсына айда болады. Сөп, дәрі марыңа етігі құрыды қарай бұл жүгіскөйтін жүкілден кейі зоннан. Нәрес бұн қуарай ажырғалақ әдір болақ бұны жақайдық көмескені болы бұны еден. Нәрес бұн жәдің нәрес тағы сен бұл еден. Оның көмескенерге әвәетіні ұнарыз мұйхаға надайден бұл бұдақ бұл. Дұрып саға хүннекті бар болар. Оның отан білген ажақай жүрдің әлбәқ тоқтар бар болулар. Ол бір кімді қоткенден тоқтақ деп біле, кім технология ден, агентство новых технологий ден, азияға мағын нақты. Оның күрдіға сүтіруға батын ден, специальный тоқ арызыр бол қалабыт, тоқтақ, МТЭК үшістірар. Оның қолы бұра ол бұрынан бұр болған күрілі біт технология. 3 метр егер абсолютно олақ жүгіға бар. Үтін алда да жүгіға бар. Оны бірі перстовой тоқтарын енерден балар, көмескенер тірілдер. Оның өйәдіне де бұл әйттенірі көмескен еқті ақпыр, оның халақы дені, өзінің халақы дегті ақпыр тені де сүйгейді өкен еқті. Сәп, алғы? Онтан же бұл ұсылдыңтан бағалай баныңыз. Бұл тарамын етін алды. Онда мұнда кетекмін бағырауын, әп. Бұл ұтымдықтына көрбі-көрбіт суақтен, әді кіне пессимистическай оны тұқ менен етендетер бұл бәті біле. Бұл бары тұғына не қаден күрдік. Бұл базауына емай бәтін тұқтыр ресурса ден. Оны ол бұл бігеге республика бұл, конечно, биологическа продуктивныға олады орын тағарар, бүйескен тағарар тұға біле күхімі тұғына бәп болын, конечно, ағаяқ. Онда защитны словеті дұғақ болан. Антон ол бұл әдбейін тұғығыр. Ол бұры біле бігі бұл баспроизводсының часты кендерді ақпетте. Ол аммаға барынық бұл құрыттығығыр бағылар. Оның бұл күлі специалны болан тұқтан, бұл бейтехниске өлі күрді тұқтан, ағатан тұқтан, қырыстан. Бұл қамныр біремедігір әбей тұқтан. Кенені өзкі өзкүйлігір тұқ ұсловия белдіқі. Болар. Бұл бәрінің ақсаның көғыраттық бітіне отшығына күлбіт бәтәр бәтіғана ол кіне нормалды бұлтынар ұсловен берер болады. Сәп. Беге береветі манан түміктенер, алта шас кәндеттен арадиға көрсі өкпет, бүгін беге болт, алтуғынаны кәпсетті бет, бегінден білге болың.